Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam Leticia iti probinsia ti Isabela. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, maysaak a retired teacher. Malagipko, idi agtawenak pay iti 25, adda napinget nga agar-arem idi kaniak a kalugaranmi. Isu ni Alfonso." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leticia ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Letey! Oh, apay, Nanang? Ammom a madamaak nga agar-aramid iti lesson plan ko. Umaynak disdisturbuen. Adda bisitam, anakko. Umayka. Ania? Rabiin, adda pay la bisitak. Unay metten. Umay pay la mangdisturbo ket rabiin. Ni Alfonso! Umaynaka kano pasiaren. Umaykan a! Papanawanyo dayta a tao, Nanang. Ammoyo met a kagurgurak. Pagawidenyo. Ay, ur-urayennaka idiay salas. Ay, anakko, nagadu ti sagutna kenka a prutas. Addaka a saba, kaymitaw ken santol. Adda pay nateng. Siak man ti makisarita kenkuana. Ay, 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 saanmo a pabainan, a? Alfonso? Ay, naimbag a rabiim, Ma'am Leti. Ammom, busy-ak nga agar-aramid iti lesson plan ko. Adda regalok kenka a santol, ma'am. Nasasam-itda dagitoy. Ay, nay, Leti, kinugtaram metten dayta santol a sagutda kenka. Ay, unaykan. Agawidkan, Alfonso. Ay. Disturboka. Leti, saanka a kasta, anakko. Ay, bay-anyo, nana. Agawidak laengen. Maawatak nga adu ti as-asikasuen ni ma'am. Sige. Saankan nga agsubsubli? Makaparurod! Ay, unayka metten, anakko. Apay a kasta ti impakitam ken ni Alfonso? Maestraka pay met ngarud. Imbag man, Ma'am Leti, ta agsangota a mangaldaw ita. Ay, ita laeng manen a. Ta busy-ta met a dua. Ay, wen gayam, nag-leave-ak. Apay, ania ti aramidem? Agbakasionkami met a ken ni lakayko. Agbakasionkayo? Apay, saanka a maum-uma nga addaka lattan ditoy classroom nga agisursuro nga inaldaw? Apay koma a maumaak, ket trabahok daytoy. Ken maysa, asino koma ngay ti kaduak nga agbakasion? Duduakami laeng met ken ni Nanang. Isu ngarud a kunak kenka a makiasawakan. Ay, nalaka la nga ibaga dayta. Ngem, kasano koma a makiasawaak ket awan met boyfriend-ko? Ket agpaaremka ngamin, a? Ay, baybay-amon. No siak met la ti agpaarem. Ay, nakapilpilikanto met ngamin. Ay na, saanak a napili. Kinapudnona, adda nasinged nga agar-arem kaniak. Ngem, diak met kursunada. Oh? Asino dayta a suitor-mo, a? Ay, diay man kalugaranmi. Namin-anon a binastedko. Pinabpabainak payen. Ngem agsubli met latta. Amangan a no isun ti soulmate-mo. Ay na, pangngaasim, Mary Jane. Diak kursunada daydiay nga Alfonso. Ala, manganta ketdin. Dimo man pirdien ti ganasko a mangan. Agsabongkayo metten a masitas tapno adda met ganasko a mangsibsibog kadakayo. Naimbag a bigatyo, nana. Ay, nay, sika met gayam, anakko. Wen, nana. Umayko koma ited daytoy manok. Imbag la a sidaenyo ken ni Ma'am Leti. Agyamanak, anakko. Ay na, adda manen pangmalemanmi ken ni Leti. Wen, nana. Pinasurotak metten a iti naluom ken naata a papaya. Ay, thank you, barok. Ay, adda ni Leti dita uneg. Kayatmo ta ayabak? Ay, saanen, nana. Pakumustaannak laengen. Ay, ket wen a. Sika pay met. Ket no sika a talaga ti kayatko nga agbalin a manugang. Ay, maragragsakanak no mangmangngegko dayta nga ibagbagam, nana. Ay, ala. Adtoy ti manok ken papaya. Ay, sige, barok. Bay-am ta ibagak ken ni Leti nga intedmo dagitoy. Ay, wen, nana. Ala. Innak ngaruden iti bangkagko. Ay, sige, barok. Agan-annadka. Leti! Leti! Aglablabaak, nanang. Apay aya? Kitaem, aw, inted ni Alfonso. Talaga a saan a sumardeng dayta a tao. Makauma. Makauma, kunam. Dika pay ket agyaman ta adda sidaenta. Partiek ta ilutom, wen? Dimo pay kayat ta adda kanayon a mangmangted kenka? Nanang? Ania aya ti saanmo a pangayatan ken ni Alfonso? Malaksid a nagaget, nalawa pay diay bangkagenna. Nanang, adda ka-pen palko, ket ag-date kami. Jomar ti naganna. Jomar, diak ammo nga adda gayam kotsem. Awan la ngamin bilibmo kaniak, kay. Nakigtotak, ta inawisnak nga ag-date ta. Mano laeng met nga aldaw a nagam-ammota. Makalawas sa laeng. Apay pay laeng a pabayagenta no isu met lat pagturonganna? Sabagay. Oh, nabsogak ditoy kinnanta, sweetheart. Ha? Inawagannak payen iti sweetheart? Sika a talaga. Oh, agbayadka ngaruden, ta itulodkan idiay balayyo. Ania? Siak ti... Wen a. Sige, mapanakon agbayad idiay counter. Apay nga itaka laeng? Kunak man no naturogkan, nanang. Inur-urayka a. Makaturogak aya met no awanka? Ni nanangen. Saanakon a teenager. Apay, asino diay kaduam a rimmuar? Adda met luganna. Isu ti agbalin a manugangyo, nanang. Ania? Engineer daydiay. Malaksid nga adda luganna, adda payen balayna. Ket, kasano ngayen ni Alfonso? Aniakayo metten, nanang? Diyo man isingsingit ti nagan daydiay a tao? Ta adayo ti naggiddiatanda ken ni Jomar. Ma'am Leti, addaakon. Wen ngarud, ket kumusta ngay ti bakasionyo? Nagmayat sika. Nag-beach kami iti pamilia. Mayat a no kasta. Uy, damagko ket adda kano metten nakakotse a mangitultulod kenka ditoy eskuelaan. Ay, naistoriada gayamen kenka. Pudno, Jomar ti naganna. No kasta, adda metten boyfriend mo. Saanko pay met a boyfriend. Saankan nga agpakipot pay. Wen kunamon ta agkasarkayon a dagus. Alaennak a ninang a. Ah? Kinapudnona, ag-date kami manen inton madamdama. Ay na, siak ti kilkiligan kadakayo. Uy, addan love life mo, Ma'am Leti. Pasensiakan, sweetheart, ha? Mabisinak ngamin a talaga. Apay, marigatanka kadi iti trabahom kas engineer? Engineer? Ay, wen, maysaak nga engineer. Pudno, narigat ti trabaho ti engineer. Ala, manganka metten ta agawidtan inton madamdama. Agap-apuraka? Saan met ketdi, ta maysaak nga engineer, chief engineer. Oh, sika ti chief engineer? Ket wen, diak la ibagbaga kenka, ta amangan no panunotem a nalastogak. Oh, agbayadka ngaruden, sweetheart. Ha? Miss, diay bill mi man, ta agbayaden toy GF ko. Isu ti nangawis kaniak. Ngem, siak manen ti agbayad. Ay, nagpuskolan ti rupa daytoy a tao. Ma'am Leti, kumusta ni nanangmo? Pasensiakan, a. Saanak a nakaumay a dagus idi nadamagko a naospital. Naigalis ni nanangko. Isu metten ti makagapu no apay a nagsakit. Isu a saanakon a nakastrek idiay eskuelaan. Dinamagko ken ni Principal, ta nadlawko a saankan a simsimrek. Ay, saan pay met ngamin a nagimbag ni Nanang. Sapay koma ta makarecover. Ay, wen, Ma'am Mary Jane, dayta met ti ikarkararagko. Makipagladingitak, Ma'am Leticia. Agyamanak, Alfonso. Kaano laeng idi nagsaritakami? Nakaragragsak. Ita. Saan a rumbeng a pinanawak nga agmaymaysa ditoy balay. Dina met ngamin kayat a mapan agyan kadagiti kakabsatko. Ne, addan ni Jomar. Makipagladingitak, sweetheart. Agyamanak, Jomar. Oh. Awanen ni nanangko, Jomar. Addaak pay ditoy, Leticia. Ikarik, saanka a baybay-an. Agyamanak unay no kasta, Jomar. Ha? Ayan ni Alfonso? Diay lalaki a kasarsaritam itay? Wen, awan metten. Rimmuar metten itay immasidegak. Nagawid siguron a. Apay, kabagiam kadi? Nalpas kadin ti klasem? Wen, kalkalpas. Apay? Adda ngamin babai a mangbirbirok kenka. Asino dayta a babai? Adda idiay principal's office. Adda awitna a baby. Ania? Parent ngata dayta ti maysa kadagiti pupils ko? Dinamagko. Asawa kano met ni Jomar. Ania? Ala, inka kasarita. Kalmadoka laeng, ha? Kunam a single ka, ngem saan met gayam! Kua, agpalawagak. Denggennak koma. Apay pay laeng? Ania koma ti ipalawagmo? Ulbodka! Saanka met gayam nga engineer! Ken lugan gayam ti boss mo diay us-usarem! Kua. Pumanawka ditoy sangok. Pumanawka! Isu met la gayam a saankan a naki-boyfriend pay, anti. Impamaysak ngamin ti oras ken panawenko iti panagisuro. Agingga a nag-retireak. Ket daytoy, agmaymaysaak. Saanka nga agmaymaysa, anti. Addaak ditoy. Kadkaduanka latta. Wen a, anusannak a kadkaduaen, ta siak ti mangpaadal kenka, agingga a makaturposka iti kolehio. Wen, anti. Ala, mapanak ngaruden idiay eskuelaan. Adda kadi pay kuartam? Pagpletek laengen daytoy nabati, anti. Sige. Nayonak dayta kuartam tapno adda pagmeriendam. Ay na, agyamanak la unay, anti. Kumustan ti padak a pensionada? Kastoy a, pasaray rummuarkami idiay kaanakak a mangkadkadua kaniak ditoy balay. Ket sika met ngay? Siempre, kadkaduaendak latta met a dagiti annakko manipud nabaloak. Imbag kenka a, ta adda dagiti annakmo a mangkadkadua kenka. Saan a bale a, ta adda met dayta kaanakam a kunam a mangkadkadua kenka. Ay, ti pagsiddaawak, kanayon nga adda mangibati iti nateng ken prutas dita gate. No kasta, adda secret admirer-mo? Ti kunak a, ket secret admirer ti kaanakak a balasang. Anti, kumitaka idiay gate, oh. Apay? Ha? Ania ti ar-aramiden dayta a lalaki a nakakallugong? Isu ti kanayon a mangibatbati iti nateng ken prutas dita gate, Anti. Kitam, oh, nangibati manen. Wen nga agpayso. Ket kasla mabigbigko dayta a tao. Mabiit laeng, kaanakan, a. Ta mapanko man kasarita. Alfonso? Ay, Ma'am Leti. Sika gayam ti kanayon a mangibatbati iti nateng ken prutas ditoy gate-mi. Ay, dispensarem koma, Ma'am Leti. Kumustakan ngay, Alfonso? Ay, dinak man awagan iti Ma'am, Leti lattan. Sige, umunegka. Adu dagiti kayatko a maammuan kenka. Ay, kasta kadi, Leti. Natungpal met laengen ti nabayag nga inkarkararagko. Agasawakamin ken ni Alfonso, Mr. Lonely, nga uray baket ken lakaykamin. Ket mamatiak a saan pay a naladaw ti amin para kadakami a dua. Toy pagayammo, Leticia. Agyamanak, pagayam Leticia, wenno Manang Leti, iti daytoy a pakasaritaam. Pudno ti kunam a saan pay a naladaw ti amin para kadakayo ken ni Mang Alfonso. Agasawakayon, ket kablaawankayo iti dayta. Ti napateg, ket agkinkinnaawatankayo a dua, ken agpimpinnategkayo agingga iti panagkapsutyo. Ta uray pay naladaw a makuna ti inkay panagsimpa, ngem ti nasken ita, ket naragsakkayo a dua. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Leticia. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti madireksion, Virgie Paclay. Computer recording technician, Mark Molag. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.